1923 bisio Bubagra Kishore Manikya thima olo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Tripura hani Bubagra angkha British rok 1923 bisini 5 September salmario Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no Tripura ni Bubagra hanai gosimung rekha amolo 1923-24 bisini report to Tripura o Sak-ham Nok tongo bebagai kaisi suku Sak-ham Nok rok angkha Victoria Memorial Hospital eba BM Hospital Palace Dispensary Homeopathy Dispensary Puraton Agartala Bishalgor Sunamura Udaipur Amarpur Bilunia Lungthung Sabrung Chwrai Kalyanpur Kailasohor Kamalpur Dharmanagar Photikrai Birendranagar Tai Mohanpur 1923-24 bisini report o Sak-ham Nok rogo khorok busuk bemar manjak rok sak naijak phaikya khorok busuk vaccine rejak phaikya bo Sak-ham Nogo busuk rang sebajakha aborokno norok tabuk video nogui tongmani report serai ke poriwi naimano Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo 1924-25 bisio Kalyanpur Sak-ham Nok no mathagui tonjakha Afroke agi kaisi suku Sak-ham Nok tongmani kaisi sar angkha 1928-29 bisio Birendranagar ni Sak-ham Nok no noroi dolai soro talangjakha 1929-30 bisio Kunjabon bai kulayo Sak-ham Nok ketal khulokjakha abono khobui Tripura hao kainisi Sak-ham Nok angkha 1932-33 bisio Mohanpur Lungthung tai Photikrai Sak-ham Nok no mathagui tonjakha a bisio no Kalyanpur Sak-ham Nok mathakjak tongmani abono haino hai taiwaisa khologoi rejak phika afurke Sak-ham Nok bebagai khungsisar angkha aboni ulo 1935-36 bisio Muhuripuro Sak-ham Nok khungsa kholokjago abo bai Sak-ham Nok kaisi suku engokha 1940 ni simi 43 bisi bai 1943 bisini simi 1946 bisini report to Tripura o Sak-ham Nok tongo bebagai khungnesi sa Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo Sak-ham Nok kholoma rokno karibo 1928-29 bisio Victoria Memorial Hospital o khoroksa bacteriologist thepajakha 1932-33 bisio khe o Sak-ham Nogo black fever bemar nainani center bo kholokjakha Agartala bai khwai Sak-ham Nogo kushthorok bemar nainani center kholokjakha 1933-34 bisio Maharaja ni o molo Lungthung Sak-ham Nok no bumung selaiwi Muhuripur mungui ketal bumung rejakha Victoria Memorial Sak-ham Nogo 1933-34 bisio Anti-Rabies Center 1937-40 bisio kushthorok center bai clinical laboratory tai X-ray unit bo asuk rejakha 1923-24 bisio BM Sak-ham Nogo sak nainai rok bebagai khorok nei tongmani 1946 bisio bangai khorok sini angkha abono karibo Ayurvedic Sak-ham ni khoroksa kobiras tongo tai homeopathy ni sak nainai khoroksa tongo Tripura hao jokha bemar manjak rokni bagai kaisa sanatorium khulokna kok tongmani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo abono mukthang swnamui manliya Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo Sak-ham naithani o Haphangni bwkhaktwi bo Sak-ham Nogo busuk rang sebajakha aboni report norok tabuk o video o nugui tongo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni molo 1941-42 bisio sak naijaknai bemar jotoni sai bangkukha a bisio bemar naijaknai rok outpatient department o simino khorok 1,67,633 aro bemar ketal bai kesam bai dai admit tongui sak naijaknai rok bai ako bai bebak dalogui khorok 3,19,091 Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni Molni Sak-ham Bubagra Kishore Manikya Bubagra Radha Kishore Manikya tai Bubagra Birchandra Manikya ni molobo Tripura hao Sak-ham Nok khulokjak tongo abarokno tei o channel o alka khe video sanamjak tongo norok a video rokno nainamo sungkhe tabuk screen o nugui tongmani aro click khlaibo naimano hayakheba description ni tolao thangaibo a video rokno naimano tini ni bagui asing no senai jotono no hambai